Chokoladens historie går tilbage til ca. 600 år før Kristus. Maya-folket og senere aztekerne var de første til at dyrke kakaoen. Siden dengang har gudernes føde taget verden med storm. Og nu er turen kommet til de 4 chokoladefans, Signe, Karoline, Rasmus og Karin, som skal udforske deres fælles passions oprindelse. Følg med i deres livs eventyr. En ny dag gryer, og det er nu, at mange af skovens beboere er mest aktive. Her og i et bælte rundt om hele ækvator vokser kakaotræet. I skyggen af høje træer i den tropiske varme og med regelmæssig nedbør trives kakaotræet allerbedst. Et fritvoksende kakaotræ kan blive op til 15 meter højt, men det klippes ned af kakaobønderne for at blive høstet. Træets blomster er lyserøde og vokser sært nok direkte på de større grene eller på stammen. Lige så bemærkelsesværdigt er det, at der er kakaofrugter på træet, samtidig med, at det blomstrer. I denne storslåede natur står vores ambassadører nu klar til nye udfordringer. Hej! Jamen, hej! Hur mår ni? Bra! Välkomna hit. Tack! Läs brevet och så tar vi det därifrån. For at gennemføre dagens udfordring skal du bevæge dig ud i kakaofrugtens naturlige miljø, regnskoven. På bordet foran dig ser du 10 forskellige dyr og planter. Sammen med en guide er det din opgave at få fotograferet så mange af disse som muligt. Jo mere sjælden planten eller dyret er, des flere point får du. En skøn chokoladeoplevelse venter vinderen. Held og lykke. The Amazon challenge that you have today, you will have to look for these 10 items. We call this one a sugar cane. This is cotton from the kapok tree. This is tower nuts. This belongs to the cork tree. This is the fruit of the cork tree. It's known as monkey's cum. Right here we have surupanga. This is the flower from the balsa wood. And this is the lemon ant leaf. Also, you will have to look for these animals like a monkey, any kind of monkey, and a toucan. Right here is the last one, never the least important one. This is the cacao from the jungle. Please look for it because there's some points about this. Welcome and good luck. Thank you. Då kör vi. Grab your guide ut i djungeln. Godt så. Ja. Det är så otroligt häftigt att vara i djungeln. Det är det. Det är en oslagbar känsla. Det är ju så mäktigt och det är precis överallt. Man blir lite paranoid av alla så här små ljud och knycker, men man får hålla utkik. Jeg synes, det går rigtig godt. Jeg har fået fat i 4 ting nu, og samtidig så har Agnesto vist mig alle mulige andre ting herude. Bæltedyrshule og kæmpe træer, så det er rigtig, rigtig spændende. Nu skal jeg bare lige finde en abe og en tukan. Jag tror jag hittar 4 olika saker kanske. Mest växter och en liten frukt. Jag tror nog inte att jag vinner det här tyvärr. Hallå Rasmus! Hej Karin. Tjena! Velkommen til. Du var först. Det var jeg. Har det gått bra? Jeg var hurtigt igennem. Det gik godt, synes jeg. Ikke sige så meget, men det gør mig billeder. Hallå! Nämen, Caroline. Hej. Välkommen. Welcome to the canopy walkway.
We're going to go up there. We're going to be above the rainforest. And up there, we're going to see the results. Come on, let's do it. Thank you. Welcome. Höga höjder har jag inga problem med som tur var. Så att, jag har ju anat att det är ett torn här bakom och en hängbro högt där uppe. Så att, ja, det är ju bara att bita ihop. Det känns bra att du är först i alla fall, Rasmus. Ja. Den har mod först, ikke? Det er godt. Gå, Rasmus, gå. Den som börjar hoppa blir tvungen att döda. Ja. Hej. Jeg synes, jeg har gjort det rigtig godt til den her udfordring, og min guide har gjort det rigtig godt. Men lige i den her situation, så synes jeg ikke, det handler så meget om at vinde for mig. Der handler om at få en oplevelse af den rigtige regnskov. Och det har jag i alla fall fått. Då kan vi få be att få era kameror. Så ska jag och Julio titta på vad ni har fått ihop för någonting. Sugar cane? Sour cane. Jeg tror, Rasmus vinder. Jeg har sådan en fornemmelse. Ja, jag känner också, jag har också en känsla. Men det var sjovt. Ja, det var så. Det var fedt at gå med en, der havde sat på. Ja, alltså jag undrar, jag har ju en bild på ett lövverk. Det ska finnas en apa där inne någonstans. Jag undrar om den är godkänd eller inte. Det är spännande. Ja. Nu har vi ett resultat. Många fina bilder. Många bilder som man hade lite svårt att tolka, men vi har ju fått hjälp med det. På andra plats, 10 poäng. Signe. Vinnaren av den här tävlingen är Rasmus. Grymt, Rasmus. Han hade verkligen fångat allt. Det var hur bra som helst. Du vinner ett fint pris. Du ska få en chokladmassage. Så du får slappna av lite grann i dina muskler. Men det ska vi inte göra här, utan det ska vi göra i lodgen. Så ni får springa iväg över hängbron. Och så genom djungeln. Så ses vi där nere sen. Okej? Okay? Hej då! Hej då! Det gick nog lite sämre än vad jag trodde det skulle göra. Jag trodde att jag skulle hitta lite fler saker. Jag skulle ju vinna den här utmaningen, hade jag tänkt. Det at være ude i regnskoven, det har været en af de største oplevelser i mit liv. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Og så vandt jeg konkurrencen. Det var godt. Det var aben, der gjorde det. Den abe, der stak hovedet frem og lod sig fotografere i sidste øjeblik. Priset för dagens utmaning var en chokladmassage. Och den tog ju inte jag hem. Och det är ju lite förbannad över helt enkelt. Men Rasmus förtjänar väl den. De indtryk, jeg tager med mig fra Sasha Lodge, det er, hvor fantastisk fuldstændig uspoleret natur kan være. Det tror jeg ikke rigtigt, man kan sætte sig ind i, når man kommer fra lille Danmark af. Og hvor vild og hvor voldsom natur kan være, når det får frit løb. Det kändes som att det gömde sig saker. Ta mig fan runt varenda krök. Det knäppte och lät hela tiden. Och man såg ingenting. Jeg ved, at vi skal ud til kysten i morgen, så ved jeg ikke rigtig så meget andet end det. Jeg kunne måske forestille mig, at vi skal ud og se et sted, hvor der bliver dyrket kakao. Prøve at opleve en kakaoplantage. Det vil være mit gæt. Men som det er det her, så aner vi ikke. Procedemos a votar si pueden paralizar. Jeg synes, det var super sjovt at prøve at smage. Det var sådan lidt en aha-oplevelse. Alltså få den här informationen, det var lite det jag tror alla vi har varit ute efter. Me and Naya want to welcome to this new challenge. Jag kommer aldrig få jobb som provsmakare. We got the results. Are you guys ready? Oh, yeah.